voyez notre époque noyée dans le médiocre que la démocratie génère. Nous sommes jusqu'au cou englués dans la boue qui s'écoule des isoloirs. Regardez ces masses, leur ignorance crasse. Regardez ceux qu'ils ont élus. Oui, là, j'en suis sûr, amis, nous sommes mûrs pour la dictature de la vertu. Les radios poubelles, leurs cracheurs de fiel et leurs idéologues de droite, dont le verbe acerbe exacerbe la haine de la populace. On fait tant de ravages, causé tant de dommages, rendu le peuple si confus qu'il n'a plus assez de jugeotes pour passer au vote. Mieux vaut la dictature de la vertu. Dans des camps lugubres, sombres et insalubres, on enverra les dissidents jusqu'à ce que leur âme sécrète du politique correct conforme au dogme dominant. Le racisme, le sexisme et l'homophobie seront à jamais révolus sous ce régime d'une perfection ultime, la dictature de la vertu. Oui, ça urge, ça nous prend des purges, c'est notre seule planche de salut. La morale doit reprendre ses droits, la dictature de la vertu. Ce sont les mêmes abrutis dans tous les pays, ils appuient Donald Trump ou Le Pen. Ce sont eux qui rient du petit Jérémy en bouillant de rage et de haine. Il faut mater ce peuple grossier, inculté, obtus, dont la bêtise monstre n'appelle qu'une réponse, la dictature de la vertu. L'amour et l'ouverture à l'autre s'imposeront à coups de massue et à grands coups de pied dans les côtes, la dictature de la vertu. Fini le règne des illettrés, ils ne séviront jamais plus. Les ténèbres se sont dissipées, la dictature de la vertu. Voici enfin la vraie liberté, la dictature de la vertu. Thank you.